Quosque tam de la putere, Casilina, pacienta nostra, quam diciam furo este tuus, nos eludet, quem ad finem se se frenata iac tapi tardacia, nihilne di nocturnum presidium palati, nil urbis ugeviae, nil timor populi, nil contursus bonorum omnum, nil hic munitissimus aventis inatus locus, nil orum ora urtusque moverunt, pater tua consilia consentis, constricta iam orum omnium scienta teneri congelationem tuam non vides, quid proxima, quid speiore nocte eges, ubi quies, quos convoca veres, quid consilii che peres, quam nostrum ignorare arbitraris. O tempora, o mores! Sinatus, ec interigit, consul videt. Ic tamen vivit! Vivit! Immovero examin sinatum venit, fit publici consilii particis. Notat et designat, oculis ad caetem, unumquemque nostrum. Nos altem fortes vere satisfacere, veri dire, videmus. Si istius furore nactella utamus, ad mortem te, Catilina, duci iussu consulis, iam pridem portebat, in te conferi pestem, quam tu in nos machinaris.